¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy buenas noches. Ay, no puedo dormir, sabrá. Entonces, como no pude dormir, aproveché un momento para tomar un vaso de leche. ¿Por qué? Porque mi mamá, juntamente con mi prima de Charayave y mi tía también, dice que cuando uno no puede dormir, ahí tiene que tomar leche. Así que me fui a mi cocina a sacar un vaso de leche Yes Yuca. Y obviamente, pues esta leche Yes Yuca, súper nutritiva, la van a encontrar en todos los supermercados, pero ay, como no pude dormir después del trasnocho y del espejo, aproveché un segundo para venir aquí a sentarme un ratito con ustedes. Ay, ¿qué creen? Tengo que promocionar algo muy importante con todos ustedes. El libro de la Chachalina Chachaval Ale las Chompiras. Aquel libro que te hará realmente feliz. Así que, y obviamente pues, antes de empezar e irme a dormir, quiero aprovechar para que ustedes vean. Miren, la bata Chacholina Chachoal. Aquella bata que voy a comenzar a vender muy pronto, juntamente pues con el libro. O sea, si te compras el libro, te compras la bata. ¿Me entiendes? Así que, quiero mover, mira. Esta bata viene con un cinturón. Y obviamente, antes de echarme a dormir, quiero hacer un baile. El baile de la chancholita. Con la compra del libro de las chompiras, de gratis te voy a regalar las sandalias Chancholina Chanchoval. ¿Qué te parece? Así que, antes de irme a dormir, una bailadita. Ay, todo porque no puedo dormir, qué asco. Ay, Dios mío, Cristo, qué linda soy, qué linda me veo. Ay, soy Chancholina Chanchoval de las chompiras. Y me voy a dormir porque Nick me está llamando a descansar. Ay, nos vemos mañana en el almuerzo con Chancharro. ¿Cómo se apaga esto? Ay, es que es nuevo el celular, no van a disculpar. Ay, chicas. Ay, les tengo que contar algo. No saben qué está pasando aquí. Él está durmiendo. Se ha quedado dormido totalmente. Se ha quedado dormido, mírenme. Ah, mira. Santo Dios, cuando ronca no hay nadie quien lo pare. Ay, Dios mío, me tiene harta cada vez que ronca. Y yo no sé qué hacer, ya estoy cansada de escucharlo roncar. Dios mío, ¿qué hacemos, chicas? Ay. Y eso que yo le pongo musiquita para que duerma, porque ya me tiene harto ya. ¡Ay, pedazo de mierda! ¡Levántate! ¡Yo no tengo el cara con tu maquinita! ¡Ay, disculpen! Ay, me van a disculpar, pero el Nick se ha ido a ponerse la maquinita. Ay, ¿qué les puedo decir, chicas, chimbas? Yo lo único que puedo decir es que mi tía de Charayave, que por cierto, pues ella me dijo que cuando uno grita así, cuando uno está descontenta, porque el esposo pues está, como quien dice, pues, ¿no? Quiere dormir y uno quiere dormir, pero no quiere dormir. Mira, se ha ido. Ay, pobrecito, claro que sí se ha ido. A mí me da mucha pena cuando se va, cuando él se va de viaje. Hoy yo soy desesperada. Ay, lo extraño cuando se va de viaje. Pero cuando está acá, hoy a veces me da cólera. Ay, y la verdad, la que manda en esta casa soy yo. Nada más que yo y nada más que yo. Ahorita viene seguramente porque se ha ido a poner la maquinita esa que se tiene que poner en el hocico al idiota este. Ay, como si para tragar, ahí está primerito, que el primero que pone la boca. A mí que no me venga con vainas porque a la primera, ay, santo Dios, lo mando yo a su casa. Ay, pobrecito este niño. Nick, Nick, Nick. Ya voy. Apúrate para que duermas, Nick. ¡Eh, ya voy, carajo!
Ay, está malcriadito. Ay, ¿qué van a decir las lombrices de quitarle cuando vean que él está respondiendo de esta manera? Ay, no. Apúrate, Ni, para que descanse. Mañana hay que trabajar, querido. ¿O qué cosa crees? Que la plata cae del cielo. Ay, no. Ay, chicas, les cuento una cosa. Tuve que yo ir a buscarlo. Ay, pero antes sí, por supuesto, no se olviden de comprar la nueva crema descamellante, desmaquillante de chancholina, chanchabal, a la chompiras. Es una crema súper regia. Pero volvemos, porque tú sabes que si no venden los productos, ay, no hay para comer. ¿Y qué cosa? Ay, este ya llegó a dormir, le has hecho a dormir. Ay, sí. Ay, está durmiendo. Claro, mírenme. Ay, ¿se han dado cuenta? Ha venido con la mascarilla chancholina chanchoval. Ay, claro, porque hasta esa mascarilla que él se pone, ay, yo también la vendo, ¿saben qué? Pero vamos a ver qué está haciendo, mírenme. Oh, ay, ay, qué lindo se pone cuando se duerme. Ay, claro que sí. Yo les quiero hacer una pregunta y quiero que me respondan sinceramente. ¿Qué hacemos? ¿Qué prefieren? ¿Lo prefieren dormidito así, hecho un encanto? ¿O lo prefieren que se tire un peo? Ay, como yo siempre le digo, buenas noches por las noches. Coca-Cola, Coca-Cola. Y bienvenidos al trasnocho con Chancharro. Ay, que se me está viendo la chichis. Ay, claro que sí, por supuesto. Ay, ustedes saben, ¿no? Antes muerta que sencilla. Ay, ustedes saben que cuando él se duerme, ay, a veces se olvida de ponerse la maquinita. Ay, ya se puso la maquinita. Ay, claro. Y yo a veces me pregunto desde acá, ¿qué es peor? Y quiero que ustedes lo compartan y que lo escriban aquí. ¿Qué es peor? ¿Es peor que ustedes tengan a un novio, marido o amante que se tire peos o que ronque? Ay, les cuento una cosa, mis queridas amigas que están allí. Mi mamá, ay, sí, a ella que le gusta salir con ropa de baño, ay, claro. A ella, ay, cuando se casó con mi papá, ay, ella de echar la llave. Ella dice que un día, ¿ya? Ay, me pica la cabeza. Ay, qué horrible, son todos Dios. Qué rico. Tiene sabor a salsita. Ay, disculpen, amigas. Ni que está durmiendo, no hay que hacer mucha bulla porque ya se puso la maquinita. Mírenme. Ay, se ha puesto la maquinita. Oh, qué lindo. Ay, pero le voy a contar. Mi mamá cuenta unos cuentos de ultratumba. Dice que cuando estaba con mi papá, dice que un día se tiró un gasoducto. Y dice que le envolvió, sí, le envolvió, pues no al papachuco. Entonces dice que, ay, que fue tanto remedio. Pero yo me pregunto desde acá, ¿ustedes creen que si yo le envuelvo acá, se le quite las ganas de roncar al desgraciado que está aquí? Ay, claro. Creo que le estoy dando de comer demasiado, por eso ronca mucho. Ay, no, hay una solución, tiene que haber. Ay, Dios mío. Y ay, Dios mío, Cristo. ¿Y será que si yo le envuelvo toditito y lo cago, será que se le quite la gana de roncar? Ay, quién sabe, ¿no? Debería hacerlo todos los días, un ratito. Así como que, ay, porque cuando uno está enamorado de las flatulencias de uno, ay, claro, uno soporta las flatulencias. Y hoy tengo sed, a ver, ay, ¿qué es esto? Ay, yo tomo agüita. Agüita también, así como existe la leche. Ay, de chancholina, chanchoval, de la yes yuca, también hay el agüita yes yuca. Ay, tengo sed. Ay, qué rico también. Y sabes otra cosa también para hacer dormir a tu marido cuando no quiere leerle las aventuras de la Chompi. Ay, con eso, ay, es más que suficiente. Santo remedio. Le pones un poquito de música de Kuniki y vas a ver, ¿ah? Mira. Ay, mira, escucha. Ay, que es una música maravillosa para dormir.
Yo quiero ahogarle a este huevón acá con los gasoductos. Ay, ay, ay. Ay, está durmiendo el niño, hay que hacer mucha bulla, ¿no? Ay, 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 amigas. Alguna pregunta. Ay, creo que a la rubia le va mejor. Ay, si no te toca el marido, peor. Ay, te toca roncadora. Yo creo que esto se lo voy a meter a la garganta. Y con esto, santo remedio, Nick. Ay, claro que sí. Ay, qué linda soy, qué linda me veo. Ay, no, ay, Dios mío, Cristo. Ay, ay, pero por favor, escribe, ¿qué es peor? Que tu marido ronque o que se tire un gasoducto. Creo que se ha molestado. Creo que se ha molestado porque me han coteado. Ay, santo Dios. Ay, creo que se ha molestado. Nick. Ay, esa maquinita que tiene puesta allí. Ay, esta maquinita. Ay. Nick. Ay, creo, chica, que se ha dormido. Ay. A ver, vamos a hablarle, ¿no? Nick. No me quiere decir nada. Los hombres digitales van a comenzar a decir que yo lo tengo harto. Oye, habla o mañana no te doy de tragar. Ay, no, pues tiene que decir algo, porque no, la gente va a comenzar a decir que yo lo tengo harto. Ay, no. Ay, ay, ¿a usted le parece sexy esto? Ay, cualquiera va a pensar que estoy viendo con el chompiras. Ay, con 3 patines. Ay, con el chapulín colorado. Ay, con cualquier cosa. Buenas noches. Ay, no me quiere responder. Ay, santo Dios, no me quiere responder, no me quiere decir nada. Mi mamá también ronca. ¿Estará despierta la tía? Ay, no sé. Debería ir a molestarla también a la pobre infeliz. Ay, claro. Ay, mi mamá está... Ay, mi mamá estará despierta. ¿Qué es peor? ¿Que te ponga ronque o que se tire un gasoducto? Ay, no sé cuál de las dos cosas es peor. Tengo hambre. Ay, pero ¿saben una cosa? A esta hora de la noche yo no puedo dormir. Ay, no. Ay, ustedes saben, ¿no? Antes... Primero linda antes que sencilla. Ahí está durmiendo, mira. Oh, claro que sí, está durmiendo. Ay, mi morenica, ay, pobrecita, me da pena. Ay, ¿qué es preferible? A ver, díganme ustedes, ¿qué es preferible? ¿Que se tire un peo o que ronque toda la noche? Ay, con un pedo, un solo trancazo. Ay, se te pasa absolutamente todo. Y como está dormida, ni cuenta te das. Ay, pero esa maquinita que tiene ni que hace... Ay, escuchan, así... Me hace recordar cuando hago las arepas con mantequilla. Ay, qué rico, sí. Ay, por supuesto, claro. Esas arepas súper deliciosas. Ay, Dios mío, Cristo. Ay. Buenas noches. Ay, Dios mío, Cristo. Ya estoy aburrida. Ay, Dios mío, qué fuerte. ¡Qué fuerte! Esto me ha sido todo esto tan fuerte que estoy a punto de estallar fuerte, súper fuerte y nada fuerte. Y todo es fuerte, nada más que fuerte. Pero a pesar de todo, mi querida amiga de echar la llave, ay, a mí me encanta cuando él ronca.
Porque es como que la diversión, ¿no? Ay, a veces no le voy a engañar que cuando él está durmiendo y está rongando, yo por fregarle, ay, me pongo las nalgas frente a su cabeza y una rica flatulencia. Por eso lo tengo dominado. Ese es un secreto que hay para ustedes. Aprovechando que nuestro Nick, amor, amorcito, ay, está durmiendo. Ay, pero no le puedo negar una cosa. En estos 5 años y medio, ay, cuando él se va de viaje con la otra, ay, yo extraño esos ronquidos. No puedo estar sin el ronquido de él. Ay, no sé, los extraño totalmente. La pregunta del millón es, ¿él me extrañará o ese día comenzará a respirar de mí? Ay, no sé. Ay, vamos a ver, pero como yo no puedo dormir en este momento, mientras que él está durmiendo, Nick, está despierto, mi amor. Ah, despiértate, oye, despiértate. Ay, no creo que está durmiendo. Ay, pero vamos a comenzar a revisar las redes sociales. ¿Qué cosas nos dicen? Ay, porque ya no puedo dormir. Yo comienzo a revisar absolutamente todo. Y yo comienzo también, pues, a revisarlo, pero me hago pasar en mis redes falsas hasta comenzar a responder a todas esas personas que me atacan y me dicen un montón de cosas. Y le digo de todo. Y en las noches es cuando comienzo a leer absolutamente todos los nombritos digitales y le comienzo a responder. Ay, claro que sí. ¿Y saben una cosa? Ay, tienen una cosa, le voy a decir una cosa hasta Rodolfo del Fraule, de ahí él también le respondo. Ay, Nicolás indirectas. A ver, vamos a ver. Ay, me han escrito. Ay, le voy a responder. Ay, sí, no te preocupes, querida. Ay, claro. En las pestañas, ahí te voy a mandar 3.000 docenas a $1.50 para que tú lo vendas más caro. Ay, claro, ay, me equivoqué, diré. Ay, no, diré, $1.500.000 para que tú lo vendas. Sí, ay, claro, unos containers, por supuesto. Sí, te los voy a mandar todititos. Ay, sí, ay, vamos a comenzar. Ay, cuando yo no puedo dormir, comienzo a comenzar a contestarles a todos y a responderles. Ay, por supuesto, claro está, ¿no? Y tú sabes que yo estaba en la playa, ¿no? Ustedes saben que estoy en la playa. Ay, con bikini bien conchuda yo. Ay, con todas las celulitis ahí puestas. Pero feliz, sabrán feliz porque soy conchuda, ¿no? Ay, claro. Y la gente me dice, ay, qué lindo que estés en el mar para que salgas totalmente renovada. Ay, claro, por supuesto, vengo renovadísima, renovadísima en este tiempo de pandemia donde hoy hay que cuidarse de todo, incluido de las enfermedades venéreas, ¿no? De la sífilis, la gonorrea, el chancro y todas las demás. Ay, claro. Y yo le digo que hay que cuidarse porque yo he pasado por todas, y sin excepción, ¿eh? Y sé qué cosas se siente. Así que por ese lado hay que comenzar a comentar las precauciones. Cuando vayas al baño, llévate alcohol y comienza a desinfectar absolutamente todo, especialmente cuando vas a los lugares comerciales. Claro que sí. Ay, el Nick está durmiendo como un angelito, así. Ay, ya me está comenzando a dar sueño. Tengo un sueñito así, súper eterno, ¿sabes? Ay, ya voy a hacer acá. Amorcito, levántate, amorcito, por favor. Ay, mire cómo le queda la mascarilla súper linda, miren, ve. Ay, ya no ronca. Ay, se la recomiendo a todas a mis amigas de toda Latinoamérica para que se la compren. Ay, chica perica, tengo mucho sueño. Ay, tengo sueño. No sé por qué me pica tanto la cabeza. Ay, qué dolor de cabeza tengo. Me comienza a picar la cabeza. Ay, tengo sueño porque mañana hay que grabar para el lanzamiento de los nuevos productos que voy a sacar. Así que voy a comenzar a dormir y mañana temprano me voy a levantar. Ay, santo Dios, estas pestañas son súper buenas. Se las recomiendo a todas. Hasta mañana, chicas. Ay, voy a dormir con los angelitos de Charlusky. Hasta mañana, Nick. Mientras que Chancholina Chanchoval dormía plácidamente, el Nick había tomado una trágica decisión. Ay, ¿qué está pasando? Ay, no. Ay, santo Dios. Ay, me harta esta picazón. Ay, me voy a levantar porque hay que grabar en la noche con Chancharro. Ay, ¿dónde estará el Nick? Ay, santo Dios. ¿Dónde estará el Nick? ¿Qué habrá pasado con el Nick? Que no lo veo, no lo siento. ¡Nick! Nick, ¿dónde estará el Nick? Ay, ¿dónde está Nick? Nick.